شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: «ألم تعلم». Хьуна ца хаьа боху, хьуна ца хиира. Хьуна ца хиира аьлча, кхузахь лууш дерг ду, хьуна билггал хаа ма хаьа бохург ду иза. «ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض». Хьуна билггал хаа ма хаьа, аса АллахӀана хаий, ما في السماء والأرض, стигалахь дерг, латтахь дерг, стигалахь, лаьттахь мел долчу хӀуманах лаьцна долу Ӏилма АллахӀехь дуй, хьуна хаа ма хаьа билггал боху пайхамарига АллахӀа, Ӏазза ва Джалла. ХӀинца хӀара аят, кхул хьалха деана аят, цу шинна юкъахь зӀе хӀун ю аьлча, цунна тӀехьара дара, цу шинна вовшах хуттуш дерг хӀун ду аьлча, АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, цул хьалха: «الله يحكم بينكم يوم القيامة», АллахӀ шуна юкъахь кхел йийр ма ю къематдийнахь. «فيما كنتم فيه تختلفون», аша къуьйсуш долу оцу мел долчу хӀуманах ша шуна юкъахь кхел йийр ю боху. ТӀаккха оха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь АллахӀа гойтуш ду вайна, и кхел еш шен ницкъ кхочуш хилар, кхел муха кхел еш хилча, оцу кхел еш болчу нахана юкъахь дерг шадерг довзуш хила везаш ву-кх хьо, церан хьал хьуна хаа дезаш ву-кх хьо. Цундела боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь: «Суна хьуна билггал хаа ма хаьий, стигалахь дерг, лаьттахь дерг, стигална, лаьттана юкъахь мел долчу хӀуманах долу ша долу Ӏилма АллахӀегахь лаьтташ ма ду, АллахӀегахь дан ма дуй, АллахӀах даьлла цунна къайладуьйш цхьа хӀума ма дац, цундела йийр ю ша и шуна юкъахь и кхел, шуна юкъахь и эгна долу хӀума йистйоккхур ю ша боху, хӀунда аьлча шадерг ша хууш волу дела. Стигалахь дерг, лаьттахь дерг, стигална, лаьттана юкъахь мел дерг а». «إن ذلك في كتاب». И Ӏилма АллахӀегахь хилар, шадерг АллахӀа дӀаяздина ма ду боху, Лавхьул-Махьфуз, стигала шадерг кхоллале хьалха, 50 шо хьалха АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, хир дерг, ша ду къадара хир дерг, хила дезаш дерг, массо а хӀума АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, дӀаяздина ду Лавхьул-Махьфуз чохь. Цундела боху, Лавхьул-Махьфуз чохь шадерг хир дерг дуй, мел дерг АллахӀа дӀаяздина ду боху. АллахӀан Ӏилма дукха тӀех, шадерг хууш, цхьа хӀума чуьра арадолуш доцуш Ӏилма ду АллахӀан долу Ӏилма. «إن ذلك في كتاب». И Ӏилма, АллахӀан Ӏилма дӀаяздина ма ду. Хир дерг, шадерг, массо а хӀуманах лаьцна Ӏилма дарий, في كتاب, Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина ду. ХӀара стигала, лаьтта чохь мел дерг кхоллале хьалха, 50 шо хьалха. «إن ذلك على الله يسير». Иза АллахӀана атта ма ду боху цо. И массо а хӀума дӀаяздан, и массо а хӀума долу Ӏилма АллахӀна хаара, ша долу хӀума Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздан, хир дерг, хила дезаш дерг, массо а лайш ден дерг, церан Ӏамалш, массо а хӀуманах лаьцна долу Ӏилма и дӀаяздар, иза АллахӀна аьтто баха. Цундела ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏибадат хьакъ дерг. АллахӀан халкъ иштта дац, адам дицлуш ду. Массо а цуьнан Ӏилма доца ду. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ӏилманах шуна цхьа кӀезиг хӀума бен ца довлийтина ша. Амма шен Ӏибадат хьакъ мила ву, ша долу Ӏилма шегахь дерг ву. Массо а меттехь ницкъ кхочург ву. Шех цхьа хӀума кӀелхьара ца доларг ву, къайла ца доьдарг ву, массо а хӀума хезаш верг ву, массо а хӀума гуш верг ву, массо а хӀума хууш верг ву. Массо а хӀуманна Ӏуналла деш верг ву, и ву шен Ӏибадат хьакъ дерг. «ويعبدون من دون الله». Оцу мушрик наха Ӏибадат до цара, АллахӀана ца деш, Ӏибадат до цара, хьанна до цара? «ما لم ينزل به سلطانا». АллахӀа Ӏибадат, цара Ӏибадат деш йолу хӀуманна Ӏибадат дан мегаш хилар, цара Ӏибадат дан дезаш хила аьлла, Делера беана цхьа а бух боцуш долу. И магадеш Делера беана цхьа а бух бац, оцу хӀуманна Ӏибадат деш ду уьш, АллахӀана ца деш. Цундела Ӏеламнаха олуш хилла, хьо АллахӀна Ӏибадат деш вуй, ахь деш долу Ӏибадатан цхьа бух хила беза хьан. Дала хьоьга Ӏибадат де аьлла хила дезаш ду, я Делан элчано, аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо аьлла хила дезаш ду хьуна. Дала, пайхамара билгалдина доцург Ӏибадат дац. Мушрик наха деш долу Ӏибадат АллахӀа инкарло хӀунда дина? ХӀунда аьлча и Ӏибадат ду аьлла, и Ӏибадат дан мегаш ду аьлла, Делера беана цхьа а бух бац цаьрга боху. Цундела муьлхха Ӏибадатехь къаӀида ю Ӏеламнехан, правило ю: «ألا يعبد الله إلا بما شرع». АллахӀан Ӏибадат дан мегаш ма дац цхьанна агӀора, АллахӀа хьуна шарӀ динчу агӀор бен, АллахӀа хьуна магийначу агӀор бен, АллахӀа хьуна билгалдинчу агӀор бен. Амма дуьненан муьлххачу тӀехь шадерг мегаш ду вайна, АллахӀа хьуна магийна доцург. Основа бух буй, Ӏибадатехь, цхьа Ӏибадат мегаш дац, Дала, пайхамара магийна доцург. Амма дуьненан муьлххачу дуй, الأصل في الأشياء الإباحة. Массо а юуш ерг, тӀейогӀург шадерг мегаш ю, Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна ца магийна йоцург, юкъе хьакъастийна йоцург. Цундела: «ويعبدون من دون الله», АллахӀана ца деш, кхечарна цара Ӏибадат до, «ما لم ينزل به سلطانا», и Ӏибадат дан мегаш хилар Делера беана цхьа а бух боцуш. «وما ليس لهم به علم». Эцу и Ӏибадат ду аьлла, и Ӏибадат иштта дан деза аьлла, цу хьокъехь доьссина цхьа а Ӏилма доцуш. Цундела Ӏилма массо а хӀуманна хьалха хила дезаш ду. Имам Бухарис шен жайна чохь: «العلم باب، العلم قبل القول والعمل», аьлла цо. Дакъа хьадалийна цо, хьадисаш хьадахкина цигахь. Дакъана заглавие вуй аьлча, Ӏилма хьалха хилар, олуш долу дашалла, еш йолу Ӏамал аьлла. АллахӀа: «فاعلم أنه لا إله إلا الله», хьуна хаийла, шен Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен воцийла. Цундела: «وما ليس لهم به علم», шайгахь Ӏилма доцучу хӀуманна Ӏибадат деш бу уьш. АллахӀа Ӏазза ва Джалла Ӏибадат ду, Ӏибадат дан мегаш ду аьлла, боссина бух бац цаьргахь. Цхьаъ. ШолгӀа, и Ӏибадат хилар, и Ӏибадат дан мегаш хилар, оцу хьокъехь деа цхьанна тайпа цхьа Ӏилма дац цаьргахь. Цундела Ӏилма доцуш лелош долу хӀума шадерг галдаьлла ду. Муьлхха Ӏибадатан хьалха даьккхина Ӏилма дац, Ӏибадатан нийса хила йиш яц. Муьлхха Ӏибадатана шиъ, Ӏеламнаха шиъ бехкам бу. Дуьххьарлерниг Делан дуьхьа хила дезаш ду, шолгӀа дерг Дала, пайхамара бохучу агӀор дан дезаш ду иза. Ши хӀума ду. Ӏилма доцуш дина долу Ӏибадат гал ца дала йиш яц. Цунна АллахӀан Ӏибадат деш ма ву ас бахар тоьуш ма дац. Я и Дала хьоьга шен Ӏибадат дан хьуна некъ билгал ма биний, «وهديناه النجدين». Ас адамашна ша билгал биний ши некъ, дика а, вон а. АллахӀа билгал динчу агӀор, АллахӀа ша Ӏибадат динчу агӀор деш вуй хьо Ӏибадат, я вац? Я хьайна хетачу агӀор, я цхьаммо бохучу агӀор, я цхьанна хезачу агӀор, я массо а наха иштта лора аьлла деш ву хьо. Массо а наха лелош дерг хьо леладахь, хьо тилалур ву. «وإن تطع أكثر من في الأرض», пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, латтехь болу дукхах болу нахана хьо тӀехь вези, царна хьо муьтӀахь хуьлий, «يضلوك عن سبيل الله», Делан некъ тӀера галваккхар ву. «وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين». Бац хьуна дукхах болу нах, ахь маьрша къахьегара иман дуьллуш. «وما يؤمن أكثرهم إلا وهم مشركون». Иман ма ца дуьллу цара дукхачара ширк деш бен. Дела нийсонан тӀехь болу нах, уьш массо а кӀезиг хилла. Галбевлла нах массо а хенахь дукха хилла. ХӀинца дуьнен тӀехь 6 миллиард адам дуй, царах галбевлларш дукха бу, и нийса новкъа тӀехь берш дукха бу. Галбевлларш бу, бусалба нах царна юкъахь. Бусалба нах 1 миллиард бац, кхин бен бац, кхин биснарш а берш керста бу. ТӀаккха дукхах болу нах тӀаьхьа деш вайна хӀун хир ду? Оцу керста наха шайн магадеш долу хӀума. Шайн дегӀан лаамна мел дезарг шайн магадеш Ӏаш бу-кх уьш. Животныйх цара деш дерг кхин цул галбевлла. ТӀаккха оцу наха вайна дуьйцур ду, нийса ду, нийса дац. Я цара бохург вай хьаоьцур ду, массо а наха леладора бохуш. Лело дац де. Вай Дала бохург хьаэца деза ду. Деле деана долу Ӏилма дац, Дала доссийна долу жайна дуй, Дала доссийна долу Къуръан дуй, Дала ваийтина пайхамар вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аса тӀехь дӀадахьа дезаш ду вай. ТӀаккха вай ирсе хир ду. Вай ца дой, вай ирсе хир дац. Вай Дала шадерг галдер ду. ГӀалаташ бевр ду, кхидерг ду, амма вай нисдеш хила дезаш ду шадерг, Дала пайхамар бохучарах. وما للظالمين من نصير. Зуламхой буй, царна тӀехӀотта цхьа а хир вац хьуна. Цундела зулам деш волу милла стаг вуй, цу цхьа заман чохь дийр ду и зулам. АллахӀа цунна ницкъ лур бу, бала там бу, АллахӀа цу шортта рицкъа там бу. Амма цунна уггар чӀогӀа шена тӀехӀотта стаг оьшучу хенахь, шена гӀоьнча оьшучу хенахь, гӀоьнча цунна хир бац. Са долчу хенахь цхьамма кӀелхьарвоккхур вуй? Воккхур вац. Веллачул тӀаьхьа маликаш еттавеллинчохь кӀелхьарвоккхур вац. Каш чохь, каш Ӏарфа цхьамма кӀелхьарвоккхур вуй? Вац. Къематдийнахь нах жоьжахати чу кхуьссучу хенахь кӀелхьарвоккхур вуй? Вац. Цхьанна дац. Муххале а дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь, и цунна хуьлуш болу зуламхочунна хуьлуш болу бекхам буй, и дукха хьолехь дуьнен чуьра дӀаваллий АллахӀ Ӏазза ва Джалла гойтуш бу. Церан са долучу хенахь гойтуш, лечу хенахь гойту АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ФирӀавна цу тӀаьхьахӀиттинчарна хӀун дина АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Хьаькхна дӀабаьхна-кх уьш. Хьаькхна шаьш цхьаьний хьалагвалий, хӀинца олу там бу-кх. ФирӀавн шех тамаш беш, шен эскар эцна тӀаьхьавелла, тӀаьхьаваьлла Муса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах уьш хьаькхна дӀабала гӀерташ хилла-кх уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун дина? Оцу хӀордан йиш юккъе бовлийта хьаькхна дӀабаьхна-кх уьш. Цундела Муса къомо шайн ницкъ бечу хенахь цара доӀа ца деш ма ца хилий ФирӀавн. АллахӀ Ӏазза ва Джалла доӀа ма дина цара. Цо дина долу доӀа ма ца дахана, мискачу наха дина долу доӀа дуй, шен зуламхой, шен зулам дина волу стаг вон дина долу доӀа. Цунний АллахӀна юкъахь пардо дан ма дац. اتقوا دعوة المظلوم, аьлла пайхамара, ларлолаш. Шена кхечо зулам дина волу стаг вуй, цхьамма охьатаьӀна волу стаг вуй, цунна доӀах ларлолаш. فإنها ليس بينه وبينها إلا حجاب. АллахӀа цо дина долу доӀаний, АллахӀа цунна луш долу жоппаний, цунна юкъахь цхьа а пардо яц. АллахӀаний цо деш долу доӀаний юкъахь цхьа а пардо дац. Цундела и вай меттиг и доӀа хӀинццехь дала деза. Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалам, цунна, ХӀарунас амин олуш дина долу доӀа. ربنا إنك آتيت فرعون زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Я АллахӀ, ФирӀавна, цунна, цу тӀаьхьахӀиттинчарна шорта даьхни делла ахь. ليضلوا عن سبيلك. إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Дуьненан хӀума хазаллаш елла ахь царна, дуккха рицкъанаш делла ахь царна, ليضلوا عن سبيلك, цара хьан ахь делла долу рицкъ бахьана долуш, нах дин тӀера, нийсонан тӀера гал ма боху цара. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم, аьлла, церан даьхни ахь дӀадаккха цаьргара, церан дегнаш дӀабоху тхо, хӀаллакбай дӀабаха уьш, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀе доӀа дина-кх Мусас, ХӀарунас амин олуш. Цхьа доӀа Ӏелам нах баха. Цунна жоп маца делира? 40 шо даьллачул тӀаьхьа. 40 шо даьллачул тӀаьхьа и жоп ца делира баха. Делира боху цунна, Муса пайхамарна доӀан жоп делла хилар баха. Ну, жоп деларий, хилар жоп, хилар, валлахӀи. Хьаькхна дӀаваьккхира зуламхо, ФирӀавн дӀаваьккхира, цуьнан эскар даьккхира. АллахӀа шен хьаькхна, ша къам зулам дечу хенахь, цхьа туьйсу боху битий, дӀа ца боху дукха хьолахь. АллахӀа суннат ду хьаькхна, ويقطع دابر الكافرين. Керстанийн тӀаьхье хадийра ша цаьрга. Самуд къам хӀун дира АллахӀа, хьаькхна дӀаделира. Ӏад, ХӀуд къаман, ШуӀайб къаман, массо а къам зуламхоша АллахӀа хӀун дира, хьаькхна дӀабехира. Цундела зулам дуй, Ӏелам наха баха, لا يدوم. Зулам массо а хенахь лаьтташ дац, дӀадала дезаш ду зулам. Цундела, варелахь, бусалба стаг а хьо зуламе хила везаш волуш вац. Зуламах хьо кхера везаш ву, зуламах хьо лара везаш ву. Хьайна цхьаммо зулам дича, Деле доӀа деш хила везаш ву. Бекхам хир бу хьуна, жоп хир ду ма ца хилла. Амма хьо бусалба хилчахьана. كذلك وعدا علينا ننجي المؤمنين. Тхуна, оха бусалба нахана, иман дилла болу нах кӀелхьарбахар тхайна тӀе ма диллина боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Хьо бусалба хила везаш ву. Хьо бусалба хилчахьана, АллахӀа хьуна гӀо дар шен тӀе диллина тӀелаьцна ду. وما للظالمين من نصير. Зуламхошна гӀоьнча хир ма вац цхьа а боху, уггар ца оьшучу хенахь. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, ахь керстанахана, мушрикнахана, зуламхошна, ахь царна аяташ дешчу хенахь, баййинат, къеггина, билггал долуш, кхеташ долу аяташ, Дела, АллахӀа доссийна долу Къуръан дуй, цу аят, Делан къамел ахь царна довзийчу хенахь. تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر, хьуна церан керстанал дина болчу нехан яххьаш тӀехь и гамо хаалора хьуна боху. И цабезам хаалора хьуна церан оцу аяташца. Къуръан чохь деана долу аяташ, Делан дош шайна дуьйцучу хенахь, кхехкаш хаалора, юьхьаш Ӏаржлора церан, махкалора церан, и церан гамо хаалора хьуна церан яххьаш тӀехь боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ХӀунда? Церан Делан лаам шайна дуьхьал догӀу цу чохь долу дела. АллахӀа бохуш долу дош. Цундела ахь ахӀлу бидӀайна ахь аят далийча, пайхамар хьадис далийча, хьерабовлуш, яххьаш тӀехь хаало хьуна иза. يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. Уьш тӀекхета кийчбар боху шайна аяташ доьшуш болчу бусалба нахана, тӀекхета, уьш лаца кийчбар уьш боху. Оццул чӀогӀа гома дара царна Делан аяташ шайна доьшучу хенахь. Иштта хуьлу шу массо а хенахь, керстаг, зуламхо, шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлла волу стаг вуй, иза ахь цунна Дала боху дича, шен дегӀан лаам юхатоха ма веза, юхатухуш. Дала ваьлла бохург дегӀан лаам юхатухуш ма ву. Хьайн Ӏеса даьлла долу дегӀан лаам юхатухуш ма ву. Зина ма де, къаьркъа ма лачкъа, лачкъа ма е, зулам ма де, мискачу стеган бухьа ма таӀе. Хьарамнаш ма леладе, хьан дегӀан лаам юхатухуш ву. Цундела ца деза царна. قل, ахь ала, я Мухьаммад, أفأنبئكم بشر, ас шуьга дийций боху, بشر من ذلكم, хӀинца шуна гома долу и аяташ дуй, и Къуръан чу аят, цул а шуна холанга догӀур дерг, цул а шуна хала хир дерг дийций ша шуна, цул чӀогӀа шуна Ӏотталур дерг, цул чӀогӀа шуна новкъа хир дерг дийций ша шуна боху. ХӀун ду хаьий? النار, цӀе ю шуна, шу цӀергахь догӀур долуш ду шуна. ЦӀергахь, цӀе аша Ӏовшар йолуш ю шуна. АллахӀа шуна бекхам бийр болуш бу шуна цӀерца. И цӀе шуна хилар цхьа а шеко яц шуна, дӀалаца шайна. Шуна дезахь а, ца дезахь а, цӀергахь догӀур долуш ма ду шуна. وعدها الله الذين كفروا, керстанахана ша и цӀе юй, жоьжахати, царна лур ю ша, и жоьжахати чохь уьш багур бу ша, и жоьжахати чуьра цӀе, хало цаьрга Ӏовшийтар ю аьлла АллахӀа Ӏазза ва Джалла ваӀда дина ма ду боху цо. Хир ду аьлла ма ду керстанахана. Шу хӀинца сатесаш лелаш ду шу, Абу ЖахӀал, кхиберш шаьш Ӏалам дечу хенахь, йо, малх хьалабаьллачу хенахь, йовхачу дийнахь, аса Ӏаср дечу хенахь, йовха йохаеш, эчигаш тӀеӀуьттуш царна. Олуш хилла, тхан цӀе ю, аса сан цӀе ю, йовха, олуш. Я шу Мухьаммад тхуна хир ю бохуш, жоьжахатин цӀе йовха. Тхан цӀе чӀогӀа хӀара ю. Цо юьйцу цӀе хир ю, гуш яц, хӀара ю гуш йолу цӀе. ХӀара ду Ӏазап. Ас соьгахь долу аьлла долу Ӏазап бохуш хилла Абу ЖахӀалс. ХӀинца шена йовха дӀайоьдуш Ӏаш ву. Цундела хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀезиг ма ю. Алла ва и кхул аята: «وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون», элира кхо. Цхьа де АллахӀан гергахь, цхьа де дуй, Дела АллахӀан гергахь цхьа де. Шун гергахь ду, 1000 са санна, 1000 шо дуй, и санна ма ду аьлла. ТӀаккха кху дуьнен чохь йоккхуш йолу я хан мел уггар дукха яьккхича мел йоккха 100 шо. АллахӀан гергахь мел сирла долуш ду. ТӀаккха жоп дала дийш ма ду, мел дина долу дика а, вон а. وبئس المصير, ирча верза меттиг ю-кх оцу керстанийн, зуламхойн. Дала бохург ца динчеран, мискачу нахана ницкъ бинчеран, ирча верза меттиг ю церан. ЦӀа, массо а дӀа а дийр долуш Ӏазап хир ду царна. Лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла. АллахӀан цӀарах, жоьжахатех. Лекха волчу АллахӀа шена муьтӀахь хила, ша де бохург де, ша ваийтина пайхамарна тӀаьхьадеза долу бусалба нахах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.